pulo je ajat le punon pusitame Salawor Luchin Langso ladak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi an atum abangke non mass joining alongsi join dun-etpo pu alanglitum chipulo. Tangte labangso mass joining along kopi pusi ke join dun nangkokpo? Join dunji bang 100 ta do tahai, bang 1000 do tahai, lake labangso BJP along ke ning chetheri. Athema kopi pulo join dun nangkokji? Non labangso asorkar along langdam pulo tangte first class, second class contractor atum aphan pini arni an bill pipe. Development asai amo kachingthurji aphan tangka poisa labangso bill anta pini pass pe pen bill pipe contractor atum aphan ta. Isi alam lo. Si lahai achongsi alanglitum piponpedet pute rat aso konatlo tangka poisa kave kachongdat athai kedoji. Tangka tilup ke alanglitum alongsi kedo-et. Amethang alongsi atangka tilup ta kachibi. Tangte alanglitum kopilo kematha ke mo election apor ahut lake ilitum tangka ron mo avedetpo pusi bill anta pini arni anta pihai vangve laso sorkar jo. Amatsi non abangke MLA election nangkelelo non tangka latum hijikpo. Tangka pivekji. Athema non ke arat aso aphan pangchir pame aduk inghoilo. Anuttin sitame arnivang kachongdat nangji adim ta chongdat longle. Konane jongsi 100, 500 piji ta ho pulote lake dunpo. Kadokave ta kangchir kelang-it ko-an lone alanglitum kachenek kaholo tangdetlo ke. Labangke pivek dunvekpo. Tangka jongsi pipo pulote mass joining along ta armung, suri armung 100 ta doji. Bonsitame klardak alam abangke lalo. Mass joining along le bang 1000 bang 100 le do pusitame lake masap ta nangtum BJP RSS a-workers atum lapen Team Karbi Anglong aphan sitame labangke pupo. Ning chetheri lake APHLC regional political party alongsi mo kejok apor, labangso election apor ke vote ke daksi jokji. Lake clear alam lo. Lapen ladak Jaipong, Salawor, Luchin Langso arat labangso BJP a-workers atum alangtum chipulo, non mass joining along jongsi joining dun-etlo te ladak ke APHLC avelo pu. Jongsi ladak jongsi APHLC jongsi non nangkeleji election ahut jongsi result jongsi APHLC 10% vet pulote nemen ta Soren Bey kalilo. Ladak ke 95% ladak ke kehai adim lo. Lake pu kalisi non kevangji ke APHLC ke ladak ke to 100% an ke pudamdedetlo he. Ta kedamtang 95 pulo ladak ke 98 ke lake vangjuipo. Lake le 2% ke konatlo kedoji ke? BJP RSS bang ko-ansi ladak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum ko-ansi kedo ma pulo tangte pini klardak alam nangthanpo don marli atum lasi labangke patumi alanglitum press meet kangni along la cheklangdet henlo lake. Ladak le hisap dun-etnon aphai enlap mon, laso aphai ko-an ma press meet along kangni kedo la anvet lo lake BJP RSS along a-workers ke lake Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum ke. Lale aphai enlap mon. Ako la-an akangduk lo ma latum. Ako lata ako ingnek thu me alam lo. Nemen pen, nephan pen, nemen nang-envek pen ta nephan la-an nangkaphere lo ma latum. Je latum armu ason do prong a-BJP a-workers atum ta chingrum thu lapsi ako netum aphan ajoine si ako press meet kangni. La pulote alanglitum abangke dak Jaipong, Salawor arlo aphan APHLC regional political party aphan kaphere angthek lo laso press meet nangkangni ke lake. Klardak alam lo lake, alanglitum lake rat aphan chepaklang lo lake. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, kadokave pusitame labangso alanglitum press meet nangkangni je ilitum Jaipong arlok lapen Salawor arlok lapen Luchin Langso arlok isi arat isi aphan abangke nangkepamanghu la alanglitum labangso press meet along labangso alam klar nangkepi abangke. Lasi ilitum APHLC region BJP a-workers atum pini arni an nelitum APHLC regional political party aphan nangpulo. Te APHLC party pen ta nangtum ta to development vantha to. Alanglitum nang-arjulo nangpulo. Accha, alanglitum mata chinilo. Nelitum ke non amat ke council ta ingni longle langle. Emethang sorkar ta kalidet langle lake. Lampar alanglitum kaningje lake ephan lake mane lake nangpatherakji aphansi kabor-i. Sitame lake kadokave solangdo arat ta chini. APHLC regional political party lake methang sorkar kali konat pen lo development piji. Lasi alanglitum kipi atumsi pi pame nangpo. Lalo alam abangke lasi kipi atum abang pi pamenon, kipilo pulo tangte kemesen akam alanglitum aphan klemnon, lapen mesen akam mesen jongsi chok-etlo pulo tangte alanglitum aphansi kadokave ta orlukpo lapen ordunlukpo. Tangte alanglitum jongsi keklem kedam mesen, constitution aron ateng pen choklim, administrative law aron ateng pen klem, lapen kadokave aphan sitame kelang pangripet pulo tangte APHLC Regional Political Party amahang nangkepathekji kopi ale lonte. Lasi nelitum lasi direct kaita pudunverlo. Alanglitum keklem kechokche ajoinesi nelitum ke APHLC Regional Political Party ke lasi amahang pathek nangkoklo. Lasi alanglitum aphan lasi nelitum direct lasi kaita puverlo. Alanglitum keklem kechokche, kedam kechokche, kamsai oi ke lake APHLC Regional Political Party atum ke lake majok ta phererelo lake, jongdunvekpo, uditdunvekpo lake, clear lo lake. Lasi aron pensi klemji, aron pensi dampo nelitum ke, lahenlo klardak alam abangke. Itum ning hahe. Lake ningje masi ningje ingtungte nelitum ke. Lasi, lastly, isi kaningje kangtung abangke dothulang lahenlo. Ajat le punon pusitame pini arni abangke direct neli BJP, RSS atum aphan labangso workers aphan kipu kangtung abangke lalo. Kether kehap meeting along kedo kedam abang ington nangpo. Lalo. Ingtonvek nangpo. Jongsi kether kehap jongsi pini arni an sitame dobomlang pulo tangte ahok lake 351 section under heading, laso abang lake law aron ateng pen itum ingsai nangji lapen phatek sitame deng nangkokji. Komatma laso along kether kehap abang jongsi dokoklo pulo tangte lake. Lasi ajat le pinon non nelitum keklem kedamji abangke lake law aron, we will follow the administrative law. Nelitum laso under si nelitum kam klemji. Ajat le punon, lasi non pini arni an pusitame kangsai pon nangji dopiklang lapen central abidung pen laso apot abangke order long-etlo lapen laso along kedamtang nelitum Sixth Schedule awareness program labangso amei along pen sitame klardak alam pachinilo je non nangkeleji labangso cooperative society along LAMPS along asang keronji labangke chiklo jonthom mate manai jonthom aphan piponvek nangji. Te labangso asang piponvek nangji pu pen piponpedet pulo tangte nelitum ladak sitame aron ateng pen kengkam chijor ponphitpo. Lapen labangso asang keron arong beneficiaries alanglitum aphan aphai ateng kelong nangji, lin pho kelong nangji adim abang longvek nangji, ilin akijum chot kali, achikip chot kali, imu ta ladak alanglitum non ephong keron abang pajum longle. Neli lasi klardak pen puji. Lasi ajat le punon pusitame non abangke, ajat le punon pusitame non abangke labangso BJP a-workers atum alanglitum chematha pon pame nangji, lapen chini pame si alanglitum lam ningje nang, neli pudam abangke lahenlo. Lasi BJP a-workers atum Jaipong development piklo, develop olo, chingthur olo, chelar olo puke lake kroidun thekthe, lake never lake. True kali lake, chobai lake, false. Lalo neli pudam ke lahenlo.